Tsiku namba 32, mgonero womaliza. Phwando la mikate yopanda chotupitsa linafika, limene linali kutchedwa Pasika. Yesu anatuma Petro ndi Yohane nawawuza kuti, pitani katikonzereni phwando la Pasika kuti tidye. Ndinafunitsitsa kudya phwando ili la Pasika pamodzi ndi inu ndisanayambe kumva zowawa. Pakuti ndikuwuzani kuti sindidzadyanso konse Pasika mpaka Pasika itadzafika pachimake penipeni mu ufumu wa Mulungu. Wolemekezeka ndinu Ambuye Mulungu wathu, mfumu ya chilengedwe chonse, amene mumatipatsa zipatso zimene tifinyako vinyo. Kwayani mumwe nonsenu, pakuti ndikuwuzani kuti sindidzamwanso konse chakumwa cha mtengo wamphesa mpaka ufumu wa Mulungu utadza. Olemekezeka ndinu Ambuye Mulungu wathu, mfumu ya chilengedwe chonse, amene mumatipatsa mkate kuchokera mu nthaka. Ili ndi thupi langa limene lili kupatsidwa kwa inu. Muzichita izi kuti muzindikumbukira. Chikhochi ndi pangano latsopano limene magazi anga amene ali kukhetsedwa chifukwa cha inu ali kutsimikizira. Koma onani ondipereka kwa adani anga ali kudya nane pamodzi pompano. Zoonadi mwana wa munthu ali kukaphedwa monga Mulungu anakonzeratu kale, koma tsoka iyeyo amene apereka mwana wa munthuyo. Sizingachitiki chosatheka. Tatchulani amene angakuperekeniyo Ambuye. Kodi chomwe chimaulula za ubale wa Yesu ndi chikondi cha pa akhumi ndi awiri ndi chiyani? Nanga kodi Yesu anamugwiritsa ntchito yotani mgulitsi? Kodi mgonero wa Ambuye ndi wofunika bwanji?